Pwy sydd yn rheoli go iawn? Dyna yw'r cwestiwn, dyna yw'r thema sydd gyda ni bore yma. A mae yn gwestiwn sy'n rhedeg trwy y stori dramatig a trist a trwm yma. A mae yn gwestiwn da ni'n ei ofyn mewn sawl cyd-destun yn dydy, pwy sydd yn rheoli. Falle bod rhai o ddilynwyr tîm rygbi Cymru dros y misoedd diwetha wedi bod yn gofyn y cwestiwn pwy sydd yn charge fan hyn, pwy sydd yn rheoli y tîm pan mae gymaint o lanast yn digwydd. Falle bod rhai ohonoch chi sy'n gweithio mewn ysgolion neu clybiau falle, pan mae'r plant yn mynd yn hollol wyllt yn gofyn pwy sy'n rheoli fan hyn, yr athrawon neu'r plant go iawn. A mae e'n gwestiwn hefyd mae pobl yn gofyn falle yn y byd gwleidyddol, pwy sydd yn rheoli. Yn ddiweddar, mae lot o bobl wedi bod yn meddwl yn ôl i ddechrau y pandemig. A falle bod chi'n cofio y cyfnod yna 5 mlynedd yn ôl pan nath y prif weinidog Boris Johnson fynd yn sâl iawn. A mi oedd yn yr ysbyty am gyfnod ar beiriant anadlu. A mi oedd hanner y cabinet yn sâl hefyd a'r advisors a pob math o bethau. Ac falle bod chi'n cofio cynhadledd i'r wasg gyda Dominic Raab oedd yn rhyw fath o ddirprwy brif weinidog. A'r cwestiwn cyntaf gan y wasg iddo fe oedd who's currently in control of the country? A dwi'n cofio rhyw look o banic yn ei wyneb achos dyma fe'n sylweddoli bod e ddim yn gwybod. A wedyn, wrth roed ateb, dyma fe'n sylweddoli, actually, mae fe oedd in charge, ond bod ei hun ddim hyd yn oed wedi sylweddoli hynny, a rhyw look o banic go iawn yn dod drosto fe. Mae'n gwestiwn pwysig yn dydy mewn sawl sffer o fywyd. Pwy sydd yn rheoli, pwy sydd in charge. A dyma yw'r cwestiwn sydd yn mynd trwy yr hanes mawr yma yn Ioan 19. Mae gyda ni sefyllfa o anhrefn llwyr. Mae gyda ni argyfwng cyfreithiol, argyfwng cyfansoddiadol, argyfwng gwleidyddol ac argyfwng ysbrydol i gyd yn dod at ei gilydd yn y foment yma yn Ioan 19. Mae gyda ni ddyn sydd o flaen i well, mae gyda ni dyrfa sydd wedi i cyffroi, mae gyda ni gyhyddiadau o bob cyfeiriad, mae gyda ni swyddog Rhufeinig sy'n trio i orau i gadw i swydd, a mae gyda ni arweinwyr crefyddol sy'n trio taflu i pwysau o gwmpas. A sy'n byd gwaith na arweinwyr crefyddol yn trio taflu i pwysau o gwmpas. Mae gyda ni fygythiadau geiriol, mae gyda ni dyrfa'n gweiddi croes hoeliwch ef. Ac yng nghanol y storm yma, yng nghanol y lleisiau yma, yng nghanol y gwahanol bobl yma yn ymladd i ddal grym, yng nghanol y cyfan mae gyda ni ddyn yn ei 30au cynnar, mewn poen, yn waed i gyd, yn wynebu yr hyn sy'n anorfod, sef ei farwolaeth gyhoeddus, di-urddas ar groes Rhufeinig. Ac yng nghanol y sefyllfa yma, y cwestiwn mawr yw pwy sy'n rheoli fan hyn. Lle mae'r awdurdod go iawn yn sefyll yn yr hanes yma. A dyma da ni'n mynd i drio edrych arno gyda'n gilydd trwy yr hanes yma bore yma. So mae gyda ni sawl opsiwn. Ydy'r pŵer gan y milwyr Rhufeinig? Nawr, ydych chi'n gweld rhyw lun hyfryd, cartwnaidd o filwr Rhufeinig, a mae'r lluniau yma, dwi'n fwriadol wedi dewis y llun yma, achos mae yna rhyw ddelwedd eitha cute gyda ni o filwyr Rhufeinig erbyn hyn, yn does? Chybod, bod nhw wedi cael i portreadu mewn ffyrdd arbennig, mewn ffilms
Hollywood, ac yn arbennig i ni yma yng Nghaernarfon, hynny yw, milwr Rhufeinig ydy logo ysgol yn plant ni. Mae'r peth yn bizar os ydych chi'n meddwl am y peth. A da ni wedi rhyw fath o cutiffio milwyr Rhufeinig. Ond mewn gwirionedd, da ni'n anghofio beth oedd milwyr Rhufeinig. Mi oedden nhw'n swyddogion military dictatorship. Mi oedden nhw'n ddynion caled, oedd yn dinistrio popeth yn ei ffordd. Tybed, ai nhw oedd yn rheoli'r sefyllfa. Yn sicr, nhw oedd gyda'r cleddyfau mwyaf a'r tariannau mwyaf caled. Pwy fydde'n meiddio herio milwr Rhufeinig? A da ni'n gweld yn yr hanes yma bod nhw wedi cael rhan yn erlyd Iesu ac yn gwawdio Iesu. Nhw nath greu y goron o ddraen. Nhw nath roed clogyn porffor amdano fe. Nid achos bod nhw yn ei barchu fe, ond fel ffordd o'i mocio fe, o wneud hwyl ar ei bennau. Mi oedd yn ymddangos bod ganddyn nhw bŵer yn y sefyllfa yma. Ond pa fath o awdurdod oedd ganddyn nhw go iawn. Mae'n ddiddorol bod ni ddim yn gwybod enwau dim un milwr Rhufeinig, o leia yr foot soldiers fel petai. Rhan o'r alwad o fod yn filwr Rhufeinig oedd bodloni ar fod yn ddienw, ar fod yn amhersonol. Mi oeddech chi'n ildio eich annibyniaeth yn derbyn mai jyst cog yn y system oeddech chi yn dilyn cyfarwyddiadau. I rhai ohonoch chi sy'n geeks yma, fel ysgrifennydd yr eglwys, falle bod rhai ohonoch chi yn cofio y rhaglenni Star Trek slawer dydd. Ac yn Star Trek, mi oedd yna un o'r baddies go iawn, oedd y Borg. Oes rhywun yn gwybod am beth dwi'n siarad? Dim ond arwel y lawri. A mi oedd y Borg, gewch chi googlo fe neu mynd i edrych ar YouTube ar ôl mi edrych. Mi oedd Borg yn bobl drwg, oedden nhw'n un o'r baddies oedd yn trio cymryd drosto planedau ac yn y blaen. A mi oedd y bobl oedd wedi sgwennu Star Trek wedi seilio y syniad o'r Borg ar yr ymerodraeth Rhufeinig. Oherwydd bod eu milwyr nhw gyd yn anghofio eu annibyniaeth, bod nhw jyst yn meddwl fel un, a mi oedden nhw'n mynd o un, y Rhufeiniad yn mynd o un dinas i'r llall yn gorchfygu pobl a dweud, os da chi isio heddwch, dowch fel ni. A dyna oedd y Borg yn neud. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n mynd trwy'r bydysawd yn creu heddwch. A mewn gwirionedd, oedden nhw jyst yn dinistrio popeth yn ei ffordd. Dynion yn dilyn cyfarwyddiadau oedd y milwyr Rhufeinig. Doedden nhw ddim mewn gwirionedd yn rheoli unrhyw sefyllfa. Wel, beth felly am eu bos nhw, y Cesar? Wel, os oes unrhyw un oedd eisiau rhoi'r argraff fod mewn pŵer yn yr amser yma, y Cesar yn sicr oedd hwn. Fe oedd yr ymerawdwr, yr supreme leader, yr ymerodraeth Rhufeinig. Doedd e'n bersonol ddim yn Jerusalem. Mi oedd e fwy na thebyg yn Rhufain. Ond eto, mae ddylanwad dros y cyfan. Mae ôl i fysedd ar bob beth. Mi oedd e'n rhyw fath o gysgod bygythiol dros y cyfan. Mi oedd fel Big Brother, fel sy'n cael ei ddarlunio yn nofel George Orwell. Y Cesar ar y pryd oedd Tiberius, a mae'r hanesydd Rhufeinig Tacitus yn dweud bod e'n un o'r ymerawdwyr mwyaf creulon a mwyaf dialgar. Ac oherwydd hynna, mi oedd pawb trwy yr ymerodraeth Rhufeinig yn byw mewn ofn ohono fe. Ac achos bod pawb yn byw mewn ofn ohono fe, mi oedd pawb
eisiau trio bod ar ei ochr da. Oedd neb eisiau i ddigio fe. Oedd pawb eisiau bod yn ffrind iddo fe. Chybod, fel mae pawb yn Rwsia heddiw eisiau bod yn ffrind i Putin, a fel mae rhai pobl yn Rhys Llwyd yn baglu dros ei gilydd i fod yn ffrind i Donald Trump. Mae e'n rhyw batrwm sy'n ailadrodd ei hun drwy hanes yn dydy, lle mae'r bwlis yn trio roi stamp i awdurdod ar bethau, a pobl gwan mewn gwirionedd yn trio bod yn ffrind gyda'r bwli. A dyn ni'n gweld hynna yn yr hanes yma, adnod 12 sy'n ar y sgrin. O hyn ymlaen, gwnaeth Peilat ei orau i ollwng Iesu yn rhydd. Ond dyma'r arweinwyr Iddewig yn gweiddi eto, os gollyngu di'r dyn yna'n rhydd, ti ddim yn gyfaill i Cesar. Diddorol yn dyfa. Bod yr bobl yma i gyd yn meddwl bod nhw in control, ond mewn gwirionedd, dyn nhw ddim yn gwneud penderfyniadau doeth. Dyn nhw ddim yn gwneud penderfyniadau cywir a cyfiawn. Maen nhw jyst yn gwneud penderfyniadau er mwyn wneud yn siŵr bod nhw'n cadw'n iawn gyda y Cesar. Beth sy'n iawn gyda Cesar? Be fydda Cesar yn meddwl? Ydy hwn yn cryfhau neu gwanhau fy statws i gyda Cesar? Wyt ti ar ochr yr ymerawdwr? Nawr, byddai grym y Cesar yn ymestyn dros y rhan yma o'r byd i gyd, o ogledd Affrica i'r dwyrain canol ac i fyny i'r gogledd. Mi oedd ganddo fe bŵer, ond mi oedd y pŵer yma yn un bregus. Achos ar y pryd, doedd dim CNN, doedd dim WhatsApp, doedd dim grwpiau signal i'r Cesar ychwanegu pobl yn anfwriadol iddyn nhw. Os oedd rhywbeth yn digwydd mewn un cornel o'r ymerodraeth, byddai hi'n wythnosau os nad misoedd ar yr ymerawdwr yn cael clywed am hyn, ac felly falle byddai hi'n rhy hwyr iddo fe wneud rhywbeth ynglyn â'r sefyllfa. Hynny yw, oedd yr unig ddylanwad a grym oedd gyda'r Cesar jyst yn dibynnu ar y bygythiad o drais a gofn. Ac yn y diwedd, dyna ddath a diwedd i'r ymerodraeth Rufeinig. Yn y diwedd, oherwydd bod yr holl ddylanwad oedd gyda nhw, dim ond yn seiliedig ar trais a gofn, nath y Cesars a'r swyddogion Rhufeinig, nath nhw i gyd fynd yn paranoid o'i gilydd, ac un o'r pethau nath ddylanwadu ar ddiwedd yr ymerodraeth Rhufeinig oedd basically bod neb yn trystio'i gilydd a bod pawb yn stabio ei gilydd yn y cefn. A fe ddath yr ymerodraeth Rhufeinig i ben rhai canrifoedd wedyn. Ac felly mae'n ddiddorol yn dydy yn bod ni yma mewn tre Rhufeinig yn Segontiwm, lle mae'r gair Rhufeinig yn adfail, ond eto mae Eglwys Iesu Grist dal ar ei draed. A mae hwnna'n atgoffa ni yn dydy ynglyn â lle mae pŵer ac awdurdod yn sefyll go iawn. Oedd e'n ymddangos yn yr hanes yma fel bod Cesar yn un o'r pobl oedd yn rheoli. Ond mewn gwirionedd, doedd e ddim yn bŵer nac yn awdurdod go iawn. O beth felly am yr arweinwyr crefyddol? Set arall o bobl dylanwadol yn yr hanes yma yw'r arweinwyr crefyddol. A mi oedden nhw yn gweiddi yn groch am farwolaeth Iesu Grist. A hynna oherwydd bod yn honni ac yn dweud bod yn fab Duw. Yn dweud yn adnod 7 yn dydy, mae dyna oedd y rheswm. Mae gynna ni gyfraith, meddai'r arweinwyr Iddewig. Ac yn ôl y gyfraith honno, mae'n rhaid iddo farw. Pam? Am ei fod wedi galw ei hun yn fab Duw. I'r Iddewon, mi oedd yr honiad Iesu yn sgandal llwyr. Mi oedd e'n gabledd.
Oedden nhw wedi deall beth oedd Iesu'n dweud amdano fe ei hun. Drwy ddweud bod e'n fab Duw, o'n nhw'n gweld bod e'n gweld ei hun yn gydradd gyda Duw, bod e'n wir Dduw o wir Dduw. Oedd yr Iddewon, mi oedden nhw yn disgwyl Meseia, ond eto, oedd yr arweinwyr crefyddol yma ddim yn gallu derbyn mai dyma oedd y gwir Meseia. Falle achos bod nhw'n disgwyl y bydde'r Meseia'n fwy o arweinydd gwleidyddol. Oedden nhw'n disgwyl bydde'r Meseia yn un bydde'n dod ar gefn ceffyl gyda cleddyf i drechu a cael gwared o'r Cesar, bod nhw i wyneb y Cesar yn licio bod yn ffrind gyda fe. Ond nhw ddim yn disgwyl Meseia bydde'n dod mewn i Jerusalem ar ebol asyn. Oedden nhw'n sicr ddim yn disgwyl Meseia bydde'n herio eu hawdurdod crefyddol nhw. Oedden nhw'n disgwyl Meseia bydde'n rhoi gwynt yn eu hwyliau nhw, ac ddim Meseia fydde'n tynnu blewyn o'i trwyn nhw. Mi oedd yr awdurdodau crefyddol yna yn eu gwisgoedd crand, a'i traddodiadau, a'i defodau. Mi oedden nhw'n licio rhoi'r argraff fod ganddyn nhw bŵer a grym. Ond eto doedd dim grym ganddyn nhw mewn gwirionedd. A da ni'n gallu gweld bod dim grym ganddyn nhw mewn gwirionedd. Yr unig beth oedd ganddyn nhw oedd rhyw fath o soft influence, mwyn trio dylanwadu ar Peilat. Trio dylanwadu ar yr awdurdodau Rhufeinig. A mae'r ffordd maen nhw'n trio dylanwadu, mae'r ffordd maen nhw'n trio ymarfer i grym yn drist iawn. Ac a mewn gwirionedd, be maen nhw'n wneud, a esgusodwch yr iaith, ydy jyst llyfu tîn Peilat. Neu wondro sut oedd Sylvia mynd i gyfieithu hwnna. Dyna maen nhw'n wneud, trio dylanwadu ar Peilat. Wel, mae unrhyw ddylanwad sy'n dibynnu, ar jyst llyfu tîn rhywun arall, ddim yn ddylanwad go iawn. Dwi ddim yn wir bŵer. Mae'n sicr ddim yn awdurdod. A dyn ni'n gweld hyn yn adnod 15. Sori, dwi ddim ar y sgrin. Dych chi am i mi groeshoelio eich brenin chi, mae Peilat yn gofyn i'r awdurdodau crefyddol. A maen nhw'n ateb, Cesar ydy'n unig frenin ni, oedd ateb y prif offeiriad. Chi sylwi beth sy'n mynd ymlaen fyna? Jyst trio ennill dylanwad y pŵer drwy swcro fyny i'r Cesar. Ond mewn gwirionedd, maen nhw eisiau cael gwared ohono fe. Mae'n drist yn dydy, pa mae awdurdodau crefyddol yn cymysgu a cam ddefnyddio pŵer gwleidyddol. Ac eto mae hwnna'n ffenomenon yn dydy, yn drist iawn, da ni'n gweld yn ein byd ni heddiw. Mae'n rhywbeth da ni'n gweld mewn sawl gwlad. Mae'n rhywbeth mae'n bwysig bod ni'n ofalus amdano, bod ni ddim yn gwneud yn ein gwlad ni yn does. Dwi'n berson sy'n credu y dyle yr eglwys a Cristnogion ceisio dylanwadu yn positif ar wleidyddiaeth a diwylliant ac yn y blaen. Ond mae yna wahaniaeth rhwng gwneud hynny yn does a cael yr eglwys yn mynd yn apologist dros pwerau gwleidyddol. A bod ni yn rhywsut yn colli yn enaid yn yn ymgais i ennill pŵer yn ein gwlad. A mae'n bwysig bod ni yn ofalus rhag hynny. Ac yn drist iawn, da ni wedi gweld arweinwyr crefyddol yn gwneud y camgymeriad yna mewn sawl cyd-destun. So iawn, yr arweinwyr crefyddol, beth felly am Pontius Peilat? Efe fe oedd gyda'r pŵer yn y sefyllfa yma. Wel, dyma ddyn oedd wedi ddal yn y canol. Dyma ddyn oedd yn cael ei dynnu y ddau ffordd. Rhwng y milwyr, y Cesar, yr awdurdodau crefyddol, a wedyn y dyn
yma yn y canol. Mae'n ymddangos fel bod ganddo fe lot o bŵer yn y sefyllfa yma. Ond mewn gwirionedd, rhyw fath o middle manager oedd Pontius Pilate. Rhyw fath o, neu regional manager. A no offence os yna unrhyw un yma yn regional manager i'ch mudiad neu pwy bynnag da chi'n gweithio i. Ond rhyw regional manager yn unig oedd Pontius Pilate. Mi oedd e wedi sylweddoli fod yr archoffeiriad fel y Cesar falle yn ofni Iesu oherwydd bod e falle'n genfigenus o Iesu. Oedden nhw wedi gweld fod gan y sair rhyfedd yma o Nazareth rhyw afel ar y bobl gyffredin. Mi oedden nhw wedi gweld bod e yn rhannu rhywbeth oedd y bobl gyffredin yn sychedu amdano fe. Mi oedden nhw wedi gweld fod gan Iesu ddylanwad dros bobl oedden nhw dim ond yn gallu breuddwydio amdano fe. A mi oedd Pilate yn wleidydd craff. Mi oedd e wedi ceisio rhyddhau Iesu nifer o weithiau jyst yn yr adnodau yna. Mi oedd e wedi trio golchi ddwylo o'r sefyllfa, sef eto be mae pob gwleidydd craff yn trio wneud. Mi oedd e wedi gweld falle ar Sul y Palmwydd fod gan Iesu lot o ddilynwyr. Ar y diwrnod yma, falle mai croeshoelwch ef oedd y dorf yn gweiddi, ond mi oedd e wedi gweld bod yna lot yn ffyddlon i Iesu ac yn dilyn Iesu. Ac felly oedd e falle eisiau osgoi creu Merthyr a tanio chwyldro. Oedd yna sawl rheswm pan bydde Pilate falle eisiau rhyddhau Iesu. Dwi'n meddwl hefyd fod yr ysbryd glân ar waith yn ei fywyd e. A hyd yn oed yn y foment anodd yma, lle ultimately nath yr penderfyniad anghywir falle, anghywir, ddwn ni at hwnna mewn munud, ond bod e falle wedi gweld yng nghanol yr sŵn a'r ymladd a'r gwaed, bod e wedi gweld bod hwn yn fwy na dim ond dyn. Fod na rhywbeth gwahanol, bod hwn falle yn wir fab Duw. Ond ultimately, mae e'n eistedd ar y ffens. Croeshoeliwch ef yw cri y dorf, a dydy Pilate ddim yn gwrthwynebu. Ac wedyn yn adnod 16, yn y diwedd, dyma Pilate yn gadael iddyn nhw gael ei ffordd ac yn rhoi Iesu i'w groeshoelio. A rywydd Pilate felly sydd yn dal y pŵer fan hyn. Ei benderfyniad yw rhoi Iesu i'w groeshoelio. Ond eto, dyw e ddim fel petai yn benderfyniad mae e'n neud gyda unrhyw fath o argyhoeddiad. Mae e yn gyfaddawd o benderfyniad yn fwy na penderfyniad mae e'n neud allan o unrhyw argyhoeddiad. Felly, lle mae'r pŵer yn yr hanes yma mewn gwirionedd? Os yw e ddim gyda'r milwyr, dyw'r gwir bŵer ddim gyda y Cesar sy'n bell i ffwrdd, dyw e ddim gyda'r arweinwyr crefyddol, a dyw e ddim mewn gwirionedd gyda Pontius Pilate os yw ei benderfyniad e, dim ond yn benderfyniad mae e wedi cael ei ddylanwadu mewn iddo fe. Wel, dwi'n meddwl bod angen i ni ofyn cwestiwn gwahanol. Dyw e ddim ynglyn â lle mae'r pŵer yn yr hanes yma, ond mae angen i ni ystyried lle mae'r awdurdod yn yr hanes yma. Ac wrth baratoi, ddys i ar draws y dyfyniad arbennig yma sy'n darlunio'r peth yn wych, dwi'n meddwl. Gan G.K. Chesterton. If a rhinoceros were to enter this restaurant now, there is no denying he would have great power here. But I should be the first to arise and assure him that he has no authority whatsoever. A dyna sy'n digwydd yn yr hanes yma, ynde? Mae'r milwyr, mae'r awdurdodau crefyddol, mae swyddogion Cesar a Pilate, maen nhw'n taflu
eu pwysau o gwmpas. Maen nhw'n creu stŵr mawr. Mae yna waed ar y llawr. Ond does dim awdurdod ganddyn nhw dros y sefyllfa. Does dim awdurdod gyda nhw yn rhefn rhagluniaeth a tragwyddoldeb, achos mae Duw sydd ar awdurdod. Ac yng nghanol y drefn a'r llanast yma, mae Duw a'r awdurdod yn y cefndir yn trefnu ffordd i brynu byd toredig yn ôl iddo fe ei hun. A da ni'n gweld hwnna yng ngeiriau Iesu yn adnodau 9, 10 ac 11. Aeth yn ôl i mewn i'r palas a gofyn i Iesu, o ble wyt ti wedi dod? Ond rhoddodd Iesu ddim ateb iddo. Wyt ti'n gwrthod siarad â fi, meddai Peilat? Wyt ti ddim yn sylweddoli mai fi sydd ar awdurdod i dy ryddhau di neu dy groeshoelio di? A tebodd Iesu, fyddai gen ti ddim awdurdod o gwbl drostoi, oni bai ei fod wedi roi ti gan Dduw, sydd uwchlaw pawb arall. Felly mae'r un drosglwyddodd fi i ti neuog o bechod llawer gwaith. Mewn pregaeth ar yr hanes yma, mae'r gweinidog o America, Kevin DeYoung, yn dweud, if ever there were a moment that looked to be out of God's control, contrary to God's purposes, surely this was it. But the Gospel of John is at pains to show us every step of the way that things are right on schedule, going precisely according to plan. Beth bynnag felly am y cwestiwn o pwy sy'n dal y pŵer, mae'r hanes yma'n dangos i ni fod yr awdurdod gan Dduw. Hyd yn oed trwy'r poen, trwy'r artaith, trwy'r croeshoelio oedd i ddod, mae'r awdurdod yn wylo Duw. Oherwydd mae dyma'r ffordd mae e wedi dewis achub pob un ohono ni. Dyma'r ffordd mae e wedi dewis iachau byd toredig. Dyma'r ffordd mae e wedi dangos faint mae e yn caru y byd. A mae e wedi wneud hynny mewn ffordd sy'n dwyn holl bŵer mawdurdodau'r byd yn meddwl sydd gyda ni. Mae e'n tynnu'r carpet oddi dan i traed nhw. Mae e'n defnyddio'r union beth, y groes Rhufeinig, hynny yw y bygythiad a'r symbol cryfa sydd gyda nhw o'i pŵer, ac yn ei droi a ben i weired. Mae e'n troi syniad y byd o bŵer ben i weired. Ac un o fy hoff adnodau i yn y Beibl yw hwn o gair Paul at y Colosied. Di-arfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau, a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaith ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Nawr, mae yna sawl ffordd o ddehongli beth yn union yw'r tywysogaethau a'r awdurdodau, ond un o'r pethau'n sicr sy'n cael ei gyfeirio ato, dwi'n credu, ydy Cesar, ydy Peilat, ydy'r awdurdodau crefyddol yn yr hanes yma ac ym mhob oes. Pobl sy'n meddwl bod ganddyn nhw bŵer ac awdurdod, ond pŵer ac awdurdod gath ei wyrdroi yn llwyr wrth i Iesu ddefnyddio'r symbol yma o'r groes, rhywbeth oedd y Rhufeiniaid yn meddwl bydde'n dod â diwedd i chwyldro Iesu, ond rhywbeth mewn gwirionedd na just tanio y fatchen. A rhywbeth sydd wedi tanio'r fatchen sy'n golygu yn bod ni heddiw yn credu ac yn addoli yn Iesu Grist mewn tref lle mae awdurdod y Rhufeiniaid dim ond yn rhyw tourist attraction. A dyw hwnna ddim yn tourist attraction arbennig o ddiddorol chwaith. Mewn byd lle mae dynion bach yn falch o daflu i pŵer o gwmpas, da ni yn ildio i awdurdod uwch. Awdurdod sydd ddim yn defnyddio ofn a trais i gael ei ffordd, ond awdurdod lle mae'r iaith yw cariad a maddeuant.
Felly yn hymor y grawys eleni, da ni yn cael yn galw i ddilyn ffordd y groes. Da ni'n cael yn galw i ddilyn ffordd Iesu. Fel disgyblion i deyrnas ben i weired. Achos da ni yn addoli brenin croeshoeliedig. Mae yna cesars o gwmpas ni heddiw. A mae yn apelgar weithiau i'w dilyn nhw, yn dydy. Maen nhw'n addo y byd. Ond mae Iesu yn addo tragwyddoldeb. Gadewch i ni ddilyn ffordd y groes mwyn i enw. Amen.